Wec kä South Sudan ɛn walɛ ca ruacɛ dan ɛn ca lat ɛn ɣöö ba lat kɛ cäŋ kä 5 ca jɛ thok ɛn walɛ. Ruacɛ lat kɛ kam Salva Kiir Mayardit kɛnɛ Riek Machar Teny Dhurgon. Ca guic ɛn ɣöö ɛn ruacɛ mɔ ruacɛ lat kɛ walɛ ɣöö go̱r jɛ ɛn ɣöö kɛn Vice President da̱ŋ dhiec tin yɛn rɛy wec kä South Sudan ba tha̱a̱ŋkiɛn ba kɛ ka̱p cuɔ̱ŋ. A guic ɛn ɣöö bä ɛn mɛn lɛ rɔɔdɛ ɛn kuäär Angelina Teny ëë ca woc gua̱a̱k kuäär kädɛ. Go̱o̱r kɛ jɛ ɛn ɣöö dɔ̱ŋ bä dee jɛ la̱th lät tɛ nyɔk kɛ ɣöö ca jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ a Salva Kiir. Guic kɛ jɛ ɛn ɣöö bä ɛn rɛy ruacɛ mɔ a wa min ba la̱th thi̱n a wa ba mi gɔaa lo̱ŋ mi dɔ̱ŋ bi lɔcnɛn diaal tɛth kɛ jɛ rɛy wec kä South Sudan. Nɛy ti ŋuan kɛn ca guic ɣöö to ɛn ruacɛ mɛ bɛ yi̱k ti kɛ luɔt mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö ruacɛ mɛ ca jɛ dee ɣɔn ni kɛ gua̱a̱th ɛ pay wen ɣöö dee jɛ la̱t. Duŋni ɣöö ca jɛ naŋ kä jɛn cäŋ ɛn walɛ. Ɛn walɛ kua̱r ka thi̱n ka rɛy dolɛ mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ go̱rkɛ jɛn ɣöö ba ŋa̱c ɣöö to ɛn South Sudan kumɛ Junub bɛ coth di. Nɛy ti ŋuan kɛn ɛn täämɛ liɛk kɛ mɛn da̱a̱n mi tuɔɔk rɛy wec kä South Sudan kɛ lɔc kɛnɛ wɛŋ ti guic kɛ ɣöö ba ŋa̱c ɣöö to wä na̱a̱c di kiɛ ŋu bi tuɔɔk ɔ. Nɛy ti ŋuan guic jɛ ɛlɔ̱ŋ ɣöö to bɛ tekɛ ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ ti bi rɔ la̱a̱t ɛn walɛ kä cieŋ tin kɔn tin ba nuŋ raar. Ɛ Salva Kiir Mayardit kɛnɛ Riek Machar Teny Dhurgon. Guic kɛ jɛ ɣöö to rɛy wec kä South Sudan nɛy ti bi duɔth ɛ Salva Kiir Mayardit kɛnɛ Doctor Riek Machar Teny rɛy wec kä South Sudan. Bia tɛm.